¿Sufres bruxismo? Bienvenida al club. El bruxismo es esa acción involuntaria de apretar o rechinar los dientes, especialmente durante la noche, y provoca dolores matutinos muy desagradables. Realiza estos masajes todos los días. Sí, querida diosa, todos los días si quieres despertar sin dolor de cabeza, cuello o mandíbula. Vas a relajar esos músculos y liberar la tensión acumulada. ¿Suena bien, verdad? Pues te sonará mejor cuando veas sus resultados. Empieza hoy y dale a tu rostro su merecido descanso. Chao.